Plus tori dem wey newspaper dem get am, we go bring am this afternoon. Big Pa Talk e dey tell we newspaper dem get am, we go bring am this afternoon. Big Pa Talk e dey tell we say wetin? Say man pikin wey e dey turn turn for corner woman, e no talk no nothing, e go only last last kam carry water for stranger dem wey dem don come for come marry that woman. I say man pikin wey e don dey turn turn for corner woman, e no talk no nothing, e go last remain kam carry na water for stranger dem wey dem don come for come marry that woman. Prophet Gerald Johnson, na you send we Big Pa Talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. We go begin tori na for that side for Bafang. Yes, Bafang na for West Region. We go talk palava for some small pikin wey na water e kill am. Yes, some small pikin wey na water e kill am for that side so for Bafang. Country people dem, make we enter for inside tori for this chapter for Bafang for tell wuna say wetin for side so for Bafang na chapter for die. Na wetin kill the pikin? Dem say na water wey e kill that small pikin so for that side so for Bafang, after wey mami don left the pikin, say make the pikin e go for house. Na population that for that side so for Bafang hospital side, people dem don come for come cry after wey pikin e comot so dem find yi na for inside water so for that side so for Bafang. Na hospital side that wey wuna dey take see am so, na hospital side that. Na for inside this water wey dem find that pikin, country people dem, wey after wey e mami wey be wan come wash clothes, e see am say rain e be dey fall, e carry the pikin say make the pikin go house. E no sabi say the pikin e no last reach for house. Dem only see na pikin wey e don die. Boy sef sef e dey so e take happen so for inside that chapter so for that small pikin. So country people dem, so e take happen so for inside that chapter so for that small pikin. So country people dem, we go surely turn back for that chapter for inside we other tori dem. Make we take wuna go for Nouvelle Route Cité side. E be dey na small pikin accident. Yes, e be dey na small pikin accident, country people dem, wey e happen for side for Nouvelle Route Cité, wey e be dey na motor wey e be dey run for speed. E jam some other small pikin wey be wan cross road. One time traffic be dey, motor wey wuna dey see am so wey people dem dey run go enter for dey for check wetin wey dey dey. Na for dey wey pikin wey the motor jam am, e don put am for inside. Na for carry that pikin go for wuside? For hospital. This pikin e be wan cross road. Na for dey wey one time this other motor wey wuna dey see am so wey e tanap, e be dey run to come, e be wan go towards that side so for Ndokoti. For people dem wey sabi this small road for Nouvelle Route Cité, e be dey go for that side for Ndokoti side. Na yi wey one time, one time e jam that pikin. Then the people dem hala, yi sef sef e tanap, e come hold the pikin. So after wey population enter for inside that palava, na so too dem carry that pikin go for hospital. Yes, dem carry that pikin go for hospital. Na pikin e be get small wound dem for yi skin, and according to last story wey enter for we ear, pikin e don turn back for house and the pikin e dey fine. Inside Douala here too, yesterday Sunday, e be dey na other kind for before gendarmerie place for Deido. Motor wey wuna dey see am so, all e tire dem, dem don box am. Na who box the motor e tire dem? Na okada people dem wey dem box the motor e tire after wey this motor e make accident wey e give wound for some okada man. Na so too the okada people dem talk say dem go kill all man for seka say dem be dey talk say e dey so the person wey this motor e jam am, e be don already die, but the person e no die. As wey go, the person wey this motor e jam am, e be don already die, but the person e no die. As wey we sef sef we see am with we eye, the person no die. Okada people dem, dem be vex, box box the tire for motor. Even as wey gendarme people dem come for dey, the worst na time wey police people dem sef sef dem come, dem come shoot gun for up. Na for dey wey okada people dem vex, broke the motor, box e glass dem. Dem talk say any man wey be dey inside the motor, wey na people dem wey dem comot for church, na family wey comot for church wey be dey inside the motor. Okada people dem sandai say e dey so dem must to make any man inside that motor hear hot. And even as wey dem carry that motor, bring am for before gendarmerie place for that side so for Deido. As wuna sabi the place fine fine, make wuna sabi say okada people dey so so follow, na dem that for overside road, dey so so follow for talk say dem wan see side wey that motor e go last end, for seka say dem be don tie grass. Dem say dem must to follow that motor sotey see side wey e dey go. Na the okada this wey that motor e jam am. The man wey be dey on top the okada, country people dem, e dey for military hospital, na for there wey dem carry e go. But na the okada that wey e the motor jam, then e drag the okada for ground. Na for seka why that wey okada people dem sef sef dey vex, follow the motor sotey see side wey the motor last end. When dem bring the motor for that side so for gendarme place for Deido, okada people dem tanap for overside, dem dey only check all that place wey you see how dem broke that motor so. Na only vex for okada people dem wey dem no be wan even see even any Kamamburu man for corner dey. Last last, dem carry the motor wey e don chakara, dem take am go na for inside garage, for garage side for that side so for Mboppi, na for there wey dem go last left the motor. Na so too okada people dem sef sef dem be last remain continue for do their work. We go take wuna go for Yaoundé side. Yaoundé teacher dem wey dem be catch dem lock am, last last dem don comot for outside. Yes, na the teacher dem that. After wey dem shidon 4 day for inside ngata, last last dem sign book. Teacher dem that. After wey dem shidon 4 day for inside ngata, last last dem sign book. Dem say dem respect all commandia wey ngomna e don talk am. Commandia number 1, dem say that association wey dem be form am before dem start make the waka, dem no sabi the thing again. Na former big man for College Book, Jean Ernest, na yi sef sef be dey dey inside this small ndonga men. And even another condition wey dem give am for teacher dem na say wetin? Make dem lock their Facebook and WhatsApp account dem. Then make dem deny too say dem no dey again for inside that their new association. On top that one too, dem talk say dem go wait sotey that interministerial people dem wey dem dey check inside their problem, dem comot with solution before dem go do anything. Then even big big ndonga men for palava education, when e happen, dem go wait till all that one dem pass before dem sabi thing wey e go happen. But just now, the teacher dem wey dem be move dem, or teacher dem wey dem be lock dem for ngata for seka say dem be dey make march march march, and for seka say dem be dey ask money wey ngomna dey owe dem, na dem that wey dem be dey comot for ngata. After that, dem sef sef dem talk for ngomna say wetin? Dem no go truncate. Yes, dem no go truncate, and dem no go truncate na im mean say dem don lock Facebook, dem don lock WhatsApp account, then dem don talk say dem no sabi that association, that their syndicate wey e be dey make this march march march, and dem don talk say dem go wait for hear wetin wey interministerial committee wey e dey on top this their palava e go talk, and the big big ndonga men for national education wey e get for happen. So dem go wait for hear as wey that one e go pass. Na the condition dem that wey dem take am before dem left this teacher dem for outside. Now confusion too e be dey small for that side so for Nso, na for Bamenda. Yes, confusion e be dey for Nso for Bamenda. Die body wey wuna dey see am so, na die body for chief yi woman. Now one of the pikin dem, body wey wuna dey see am so, na die body for chief yi woman. Now one of the pikin dem e bury that die body for side wey chief e no be want am, and dem say that one tradition e no dey dey. Dem by force go move that die body. Yes, Kamamburu people dem sef sef dem be dey dey, gendarme dem be dey dey with the gun, all dem dem be dey waka. Dem say dem go comot the die body for side wey one of the boy dem for chief e don bury yi mami. Dem comot am say dem must to go bury am for side wey all chief yi woman dem dem dey ever bury am. You dey see am, no? Na die body wey dem be don already put am for ground, wey dem go dig am again, comot am for outside. Yes, for that side so for Nso, country people, you see police people dem, no? Gendarme dem too, dem be dey for corner. Dem be dey follow am so that people dem no go worry am. So na for inside here, inside the burial ground, na for here wey dem dey bury all chief dem for Nso, the woman dem, na for here. But one of the pikin dem deny say dem no fit bury am. Na for why that wey e go bury am for different side. Then now chief sef sef or fon for Nso side, e talk say that one e no fit happen wey e still dey alive. Na so dem go comot the die body, come bury am now. So na for side wey dem dey bury all woman dem for fon dem wey dem don die. Na for that side so for Nso wey this one e happen. People dem, dem no sabi am. Na for side wey dem dey call am say Northwest, na Bamenda side wey this one e happen inside the weekend. Now so we talk palava vote, We talk palava for vote for inside National Assembly. Yes. Last last, 26 years we don enter since wey Caiba Yegue Gibril e dey like a big man for National Assembly. Inside National Assembly for Saturday, honour dem, dem so so vote Caiba Yegue Gibril. E one, e get 140 people dem wey dey vote for e back inside 150 wey dey dey inside parliament. Yes, 140 inside the almost 150 people dem, honourable dem wey dey shidon for inside parliament. Then 18 people dem, dem no vote. Almost 150 people dem, honourable dem wey dey shidon for inside parliament. Then 18 people dem, dem no vote. Yes, 18 people dem, dem no vote. So Caiba Yegue Gibril now so e don so so remain for chair like a speaker for National Assembly. Na man this wey don shidon for chair since 26 years now so wey e go shidon like speaker for National Assembly. And na so too e age too e dey add 76 years pa. Since 26 years na yi wey dey on top chair. Now again dem don vote yi. So na yi number 26 year this wey e go shidon like a big man for National Assembly. For that side for Senate, no nothing too no change. Nyat Marcel Njifenji, dem too dey vote yi like big man for inside Senate people dem. So na yi sef sef e go so so shidon like president for inside Senate people dem, maybe until Senate vote e come pass. Sabi say Senate people dem, dem dey vote for number 25 day for inside this moon. Na inside this moon wey dem get for make that Senate vote, country people dem, for get new man. But National Assembly, we don already sabi, Caiba Yegue Gibril na yi go so so remain for dey. Sabi say Hilarion Etong na yi be go be assistant man under Caiba Yegue Gibril for National Assembly. So na so we take see am, na so we see am for inside chapter for politic. Sabi say inside Yaoundé since for morning time, Oga Prime Minister don dey turn turn for put new minister dem wey dey give dem appoint for chair since for morning time. We go turn back for that tori. But for Elung Paul Che e own house for that side so for Tombel, e be dey na big glad. Yes, big glad after wey dem hear say dem don give appoint for their brother. E don go shidon now so just for corner Nkunkuma sef sef. Yes, just for corner Nkunkuma. So Oga Elung Paul Che, as so we dey talk so, inside e house e be dey na big glad. Sabi say e just comot for bury e papa wey e never overstay, and na for inside this same moon for March wey Elung Paul Che papa wey e never overstay, and na for inside this same moon for March wey Elung Paul Che e mami too e be die. Na the same moon for March wey dey give appoint for Elung Paul Che for that side so for inside presidency. So as we dey talk, e be dey na big glad. Friend dem, family people dem, dem come for Elung Paul Che house for come glad, for come talk say thank you for Nkunkuma. Na the padi man that. Na the padi man that wey e dey so now so e go shidon for corner president. Yes, e go shidon for corner president. Total glad. Glad for all people dem. Na family people, na kombi dem, all man e be glad for seka say dem don give appoint. Voilà. Atome. So na the glad that for inside Elung Paul Che house for that side so for Tombel. Now so make we hear wetin wey some of the family people dey talk. The woman wey go talk last na Elung Paul Che e sister. Make we hear yi talk. Do plenty things dem for we. Plenty things dem dey wey e don already do for Tombel, and I know say e get for e heart many more things for do am for Tombel people, and no be only for Tombel, the whole Kupon Manenguba. Na man wey e put people for front before any other thing. Na the more reason that wey when the people dem no dey fine, e too no dey be fine. Very happy. E joy too much. Papa never forget we and mami never forget we. Na the month wey mami be die for this March, na wey this big big luck e don come so for my papa Paul Che. We dey wait development, and again we dey wait the crisis wey we get am for Northwest and Southwest, so that dey go solve the problem, make peace be for country. I get confiance for my small brother. Na man for God, and e go do am, and the country too go see am. That place over fine, but na the very man, and I dey thank President Paul Biya. That place over fine, but na the very man, and I dey thank President Paul Biya say e don really take yi pikin put am for yi. Yes, so na Elum Paul Chef family people dem that. Jacques Nomolo, e be put yi microphone too for kombi for Elum Paul Chef wey dem sef sef dem be dey for inside school for one place. Make we hear yi. I for be small man for palace than for be big man for gutter. We think say this appointment, e be na very big thing for the community, for Tombel and Kupe Muanenguba at large. This man wey we know as a developer, e will only bring we better things. And we know say this man, e go deliver and e go develop our subdivision as e don always develop. Make we dance small, yes. Make we dance small with the family small for that side. Sabi say e be dey na big appointment for family people dem for that side. So for seka say brother, papa, uncle and man wey dey look out all people dem, Elum Paul Chef, dem don put yi for different chair. Make we dance all we. Okay, country, we go remain for inside palava now so for woman dem. Okay, country, we go remain for inside palava now so for woman dem. Woman eh, na for which day? Number 8 day for inside this moon, all woman dem, dem go comot for glad their big day. For that side for Penja, country people dem, woman dem sef sef dem don already start prepare. Yes, na woman dem dem don start prepare their belle. Belle, dem don start make sport. You sabi say that day na palava for chop, palava for njong. So woman dem sef sef for that side for Penja, all dem so dem join comot for outside. Dem talk say dem get for make sport, dem get for start prepare for their big day. So the woman dem, police dem o, or all one dem o, dem waka na with foot. Dem say na sport, na big day for sport. Even mami dem sef sef dem comot for outside. Dem say better make dem start prepare. One dem wey dem no fit waka, put dem for inside motor like this one. Skin don over heavy. Yes, all dem, dem don heavy skin, skin don heavy, dem enter for inside motor. One dem wey dem no fit waka too, man pikin too give dem sorry heart. Yes, wuna open skin small. All that one dem so na just prepare for palava for number 8 day for inside this moon, wey na woman dem their big day. Yes, na day that wey all woman dem go comot for outside for glad their big day. So woman dem for that side for Penja, dem don already start prepare for their big day wey dey come for inside number 8 day for inside this moon. One dem wey dem be dey inside motor, dem comot for outside, come join their kombi dem. Hey, Reme, very good, very good. Wuna open foot dem fine. See, see, see Reme for back don tire. Well, yes, e fine for make sport one one time. No be na only say you go comot for outside na only one time. Wuna do am. Voila. So na woman dem that for Penja side, dem don already start prepare for number 8 day for inside this moon. Make we hear dem talk. We dey prepare this big day fine because woman don comot plenty today for make that waka for Njombe Penja. Now we don run, we don waka, we don sing, we don dance, we don that waka for Njombe Penja. Now we don run, we don waka, we don sing, we don dance, we don chop small sugar, we don drink small water. For that 8 March, e go be na strong, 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 strong waka, défilé. Woman for Penja, for Njombe, we go waka sotey. After that waka, we go go now, we rest, we chop, we dance. Prepare 8 Mars for arrondissement for Njombe Penja. A woman for that time, no na that woman again this today. Woman don change. All thing don change. Woman for today no dey make again crise like yesterday. Today, any woman don know yi responsibility for yi house. And woman for Njombe Penja, dem dey respect dem massa. For Wednesday, we go make table ronde, we make sketch, we We sensibiliser woman for dem skin, for say woman know how wey e fit hold yi skin before e cool skin time wey e no go burn again. For say sick no hambug yi skin. Go dance. All kind kind dance, Graffi one, Yaoundé one, Bamoun, Congolais. Congolais. We di thank you Equinoxe papa. Thank you Equinoxe. Yes, na woman dem that for Penja, dem don already start prepare for their big day wey dey come for number 8 day for this moon. Sabi say we own ngondere dem, woman dem for inside tori house, dem sef sef dem don start prepare. Dem be knack ndamba for Saturday. Even as wey dem be knack dem one knot, na so so chapter for prepare. Make we enter now so for wetin wey newspaper dem talk. The Medium newspaper wey dey for outside this morning time, e try for enter for chapter for this new gomna wey Popo e make am. E try for tell we say Nkunkuma e don spoil people dem for Anglophone side with some chair dem wey e fine plenty plenty, according to The Medium. So so for inside The Medium, you go read chapter for the big people dem wey dey fall for inside the minister wey Nkunkuma call am, and one dem wey dey so so keep the big people dem wey dey fall for inside the minister wey Nkunkuma call am, and one dem wey dey so so keep dem for inside minister. So so for there, you go read tori wey e concern ST Muna and e pikin dem wey dey fight on top cargo dem wey e leave am for back. We enter now so for inside another tori wey dey outside, The Star newspaper. Yes, The Star newspaper sef sef e dey for outside this Monday. Wetin dey for the strong number for inside The Star newspaper? Dem sef sef dey enter na for chapter for inside this new gomna wey Popo e make am. Na one of the strong number dem that wey The Star newspaper shidon on top for tell we say wetin big big surprise dey be dey inside the gomna people dem wey Popo e bring am for inside office. Sabi say this palava for new gomna e be happen for weekend before we enter so for finish our weekend. So The Star newspaper e get other tori dem, na for enter for inside now so for sabi wetin wey dey for inside. The Guardian Post sef sef e dey for outside, country people dem. The Guardian Post e dey for outside, e dey tell we enter straight for inside wetin wey happen for inside the week. Na this palava for the new gomna. If you read wetin wey The Guardian Post e talk, dey say Prime Minister Philemon Yang, Jacques Fame Ndongo, na the people dem that wey Nkunkuma e move eye on top dem. But on top that one dem so, plenty plenty point dem dey dey wey you fit shidon so you read am for talk wetin. The Guardian Post e talk all the chapter dem for palava this new gomna wey Nkunkuma e make am. The Post e dey outside too this morning time. The Post newspaper too dey for outside. Dey tell we say wetin, March 2, new gomna wey Nkunkuma bring am. Nkunkuma, according to The Post, dem too dey get their small small place for talk as wey dey give Atanga Nji fine position for palava decentralize. Nalova Pauline Mukake, yi sef sef dey put yi too for place for secondary education, and other people dem dey wey Nkunkuma e be don be like their kombi, dey move dem for inside work. All this story dem so, people dem dey wey Nkunkuma e be don be like their kombi, dey move dem for inside work. All this story dem so, The Post e get other one dem. Make we enter for The Voice newspaper wey dey for outside. The Voice newspaper wey dey for outside, e get wetin? The Voice e dey try for talk say wetin? Say Nkunkuma e use yi kunkuma hold new gomna, according to The Voice newspaper. Palava for this new gomna wey Nkunkuma bring am. You fit read other tori dem wey The Voice e carry am, but sabi say most of the tori dem for this morning time dey turn back for inside the new gomna and the people dem wey Nkunkuma e give dem appoint for be inside the new minister. The Voice e get other tori dem, na for you for enter for inside dey for sabi wetin wey dey inside. Last tori wey we go enter for inside dey, country people dem, na The Sun newspaper. Yes, The Sun newspaper. The Sun newspaper yi own strong number na say wetin? Say palava new gomna wey Nkunkuma bring am, Nkunkuma e dash all Anglophone people dem wey dem be don dey be one mop with yi. Yes, Nkunkuma e don give dash for Anglophone people dem wey dem be dey talk one mop with yi, according to wetin wey The Sun newspaper wey dey for outside this morning time e talk. So so for inside The Sun, you fit read other tori dem wey e concern OC Joshua. Dem dey ask na wetin? Dem dey ask na who e be OC Joshua. You fit enter for inside dey for read am. Other small small tori dem dey dey inside. Na for you for discover wetin wey our people dem for newspaper side dey write am for this morning time. Country people dem, na for dey we see tori e finish this afternoon. You wey you dey on top table, chop fine, bon appétit. Ambassador go turn back tomorrow with other tori dem. Make wuna stay fine, wuna hold am tight. After wey dem shidon 4 day for inside ngata, last last dem sign book. Teacher dem that. After wey dem shidon 4 day for inside ngata, last last dem sign book. Dem say dem respect all commandia wey ngomna e don talk am. Commandia number 1, dem say that association wey dem be form am before dem start make the waka, dem no sabi the thing again. Na former big man for College Book, Jean Ernest, na yi sef sef be dey dey inside this small ndongamen. And even another condition wey dem give am for teacher dem na say wetin? Make dem lock their Facebook and WhatsApp account dem. Then make dem deny too say dem no dey again for inside that their new association. On top that one too, dem talk say dem go wait sotey that interministerial people dem wey dem dey check inside their problem, dem comot with solution before dem go do anything. Then even big big ndongamen for palava education, when e happen, dem go wait till all that one dem pass before dem sabi thing wey e go happen. But just now, the teacher dem wey dem be move dem, or teacher dem wey dem be lock dem for ngata for seka say dem be dey make march march march, and for seka say dem be dey ask money wey ngomna dey owe dem, na dem that wey dem be dey comot for ngata. After that, dem sef sef dem talk for ngomna say wetin? Dem no go truncate. Yes, dem no go truncate, and dem no go truncate na im mean say dem don lock Facebook, dem don lock WhatsApp account, then dem don talk say dem no sabi that association, that their syndicate wey e be dey make this march march march, and dem don talk say dem go wait for hear wetin wey interministerial committee wey e dey on top this their palava e go talk, and the big big ndongamen for national education wey e get for happen. So dem go wait for hear as wey that one e go pass. Na the condition dem that wey dem take am before dem left this teacher dem for outside. Now confusion too e be dey small for that side so for Nso, na for Bamenda. Yes, confusion e be dey for Nso for Bamenda. Die body wey wuna dey see am so, na die body for chief yi woman. Now one of the pikin dem, body wey wuna dey see am so, na die body for chief yi woman. Now one of the pikin dem e bury that die body for side wey chief e no be want am, and dem say that one tradition e no dey dey. Dem by force go move that die body. Yes, Kamamburu people dem sef sef dem be dey dey, gendarme dem be dey dey with gun. All dem dem be dey waka. Dem say dem go comot the die body for side wey one of the boy dem for chief e don bury yi mami. Dem comot am say dem must to go bury am for side wey all chief yi woman dem dem dey ever bury am. You dey see am, no? Na die body wey dem be don already put am for ground, wey dem go dig am again, comot am for outside. Yes, for that side so for Nso, country people, you see police people dem, no? Gendarme dem too, dem be dey for corner. Dem be dey follow am so that people dem no go worry am. So na for inside here, inside the burial ground, na for here wey dem dey bury all chief dem for Nso, the woman dem, na for here. But one of the pikin dem deny say dem no fit bury am. Na for why that wey e go bury am for different side. Then now chief sef sef, or for moon for March wey Elum Paul Che papa wey e never overstay, and na for inside this same moon for March wey Elum Paul Che yi mami too e be die. Na the same moon for March wey dem give appoint for Elum Paul Che for that side so for inside presidency. So as wey we dey talk, e be dey na big glad. Friend dem, family people dem, dem come for Elum Paul Che house for come glad, for come talk say thank you for Nkunkuma. Na the paddy man that. Na the paddy man that wey e dey so now so e go shidon for corner president. Yes, e go shidon for corner president. Total glad. Glad for all people dem. Na family people, na kombi dem, all man e be glad for seka say dem don give appoint. Voilà. Atom men. So na the glad that for inside Elum Paul Che house for that side so for Tombel. Now so make we hear wetin wey some of the family people dem talk. The woman wey go talk last na Elum Paul Che yi sister. Make we hear yi talk. Do plenty things dem for we. Plenty things dem dey wey e don already do for Tombel, and I know say e get for yi heart many more things for do am for Tombel people, and no be only for Tombel, the whole Kupe Manenguba. Na man wey e put people for front before any other thing. Na the more reason that wey when the people dem no dey fine, e too no dey be fine. Very happy. E joy too much. Papa never forget we and Mami never forget we. Na the month wey Mami be die for this March, na wey this big big luck e don come so for my papa Paul Chie. We dey wait development, and again we dey wait the crisis wey we get am for Northwest and Southwest, so that dem go solve the problem, make peace be for country. I get confiance for my small brother. Na man for God, and e go do am, and the country too go see am. That place over fine, but na the very man, and I dey thank President Paul Biya. That place over fine, but na the very man, and I dey thank President Paul Biya, say e don really take yi pikin put am for yi. Yes, so na Elum Paul Chie family people dem that. Jacquino Molon, e be put yi microphone too for kombi for Elum Paul Chie, wey dem sef sef dem be dey for inside school for one place. Make we hear yi. For be small man for palace than for be big man for gutter. We think say this appointment, e be na very big thing for the community, for Tombel and Kupe Muanenguba at large. This man wey we know as a developer, e will only bring we better things. And we know say this man, e go deliver and e go develop our subdivision as e don always develop. Make we dance small. Yes, make we dance small with the family small for that. If for people dem dey sabi this small road for Nouvelle Route Cité, e be dey go for that side for Ndokoti side. Na yi wey one time, one time, e jam that pikin. Then the people dem hala, we sef sef e turn up, e come hold the pikin. So after wey population enter for inside that palava, na so too dem carry that pikin go for hospital. Yes, dem carry that pikin go for hospital. Na pikin, e be get small wound dem for yi skin, and according to last story wey enter for we ear, pikin e don turn back for house and the pikin e dey fine. Inside Douala here too, yesterday Sunday, e be dey na other kind for before gendarmerie place for Deido. Motor wey wuna dey see am so, all e tire dem, dem don box am. Na who box the motor e tire dem? Na okada people dem wey dem box the motor e tire after wey this motor e make accident wey e give wound for some okada man. Na so too the okada people dem talk say dem go kill all man for sika say dem be dey talk say e dey so the person wey this motor e jam am, e be don already die, but the person e no die as wey go. The person wey this motor e jam am, e be don already die, but the person e no die as wey we sef sef we see am with we eye. The person no die. Okada people dem, dem be vex, box box the tire for motor. Even as wey gendarme people dem come for dey, the worst na time wey police people dem sef sef dem come, dem come shoot gun for up. Na for dey wey okada people dem vex, broke the motor, box e glass dem. Dem talk say any man wey be dey inside the motor, wey na people dem wey dem comot for church, na family wey comot for church wey be dey inside the motor. Okada people dem sandai say e dey so dem must to make any man inside that motor hear hot. And even as wey dem carry that motor bring am for before gendarmerie place for that side so for Deido, as wuna sabi the place fine fine, make wuna sabi say okada people dey so so follow, na dem that for overside road, dey so so follow for talk say dem wan see side wey that motor e go last end, for sika say dem be don tie grass, dem say dem must to follow that motor sotey see side wey e dey go. Na the okada this wey that motor e jam am. The man wey be dey on top the okada, country people dem, e dey for military hospital, na for dey wey dem carry e go. But na the okada that wey e the motor jam, then e drag the okada for ground. Na for sika why that wey okada people dem sef sef dem vex, follow the motor sotey see side wey the motor last end. When dem bring the motor for that side so for gendarme place for Deido, okada people dem tanap for overside, dem dey only check all that place wey you see how dem broke that motor so. Na only vex for okada people dem wey dem no be wan even see even any Kamamburu man for corner dey. Last last, dem carry the motor wey e don chakara, dem take am go na for inside garage, for garage side for that side so for Mboppi, na for there wey dem go last left the motor. Na so too okada people dem sef sef dem be last remain continue for do their work. We go take wuna go for Yaoundé side. Yaoundé teacher dem wey dem be catch dem lock am, last last dem don comot for outside. Yes, na the teacher dem that. One for Nso side, e talk say that one e no fit happen wey e still dey alive. Na so dem go comot the die body, come bury am now so na for side wey dem dey bury all woman dem for Fon dem wey dem don die. Na for that side so for Nso wey this one e happen. People dem, dem no sabi am. Na for side wey dem dey call am say Northwest. Na Bamenda side wey this one e happen inside the weekend. Now so we talk palava vote, we talk palava for vote for inside National Assembly. Yes, last last, 26 years we don enter since wey Caiba Yegue Gibril e dey like a big man for National Assembly. Inside National Assembly for Saturday, honour dem, dem so so vote Caiba Yegue Gibril. E one, e get 140 people dem wey dey vote for e back inside 150 wey dey dey inside parliament. Yes, 140 inside the almost 150 people dem, honourable dem wey dey sidon for inside parliament. Then 18 people dem, dem no vote. Almost 150 people dem, honourable dem wey dey sidon for inside parliament. Then 18 people dem, dem no vote. Yes, 18 people dem, dem no vote. So Caiba Yegue Gibril now so e don so so remain for chair like a speaker for National Assembly. Na man this wey don sidon for chair since 26 years now so wey e go sidon like speaker for National Assembly. And na so too e age too e dey add 76 years pa. Since 26 years na yi wey dey on top chair. Now again dem don vote yi. So na yi number 26 year this wey e go sidon like a big man for National Assembly. For that side for Senate, no nothing too no change. Nyat Marcel Njifenji, dem too dey vote yi like big man for inside Senate people dem. So na yi sef sef go so so sidon like president for inside Senate people dem, maybe until Senate vote e come pass. Sabi say Senate people dem, dem dey vote for number 25 day for inside this moon. Na inside this moon wey dem get for make that Senate vote, country people dem, for get new man. But National Assembly, we don already sabi Caiba Yegue Gibril, na yi go so so remain for dey. Sabi say Hilarion Etong, na yi go be assistant man under Caiba Yegue Gibril for National Assembly. So na so we take see am, na so we see am for inside chapter for politic. Sabi say inside Yaoundé since for morning time, Oga Prime Minister don dey turn turn for put new minister dem wey dey give dem appoint for chair since for morning time. We go turn back for that tori, but for Elung Paul Che e own house for that side so for Tombel, e be dey na big glad. Yes, big glad after wey dem hear say dem don give appoint for their brother. E don go sidon now so just for corner Nkunkuma sef sef. Yes, just for corner Nkunkuma. So Oga Elung Paul Che, as so we dey talk so, inside e house e be dey na big glad. Sabi say e just comot for bury e papa wey e never overstay. And na for inside this same plus tori dem wey newspaper dem get am, we go bring am this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we newspaper dem get am, we go bring am this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say man pikin wey e dey turn turn for corner woman, e no talk no nothing, e go only last last come carry water for stranger dem wey dem don come for come marry that woman. I say man pikin wey e don dey turn turn for corner woman, e no talk no nothing, e go last remain come carry na water for stranger dem wey dem don come for come marry that woman. Prophet Gerald Johnson, na you send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. We go begin tori na for that side for Bafang. Yes, Bafang na for West Region. We go talk palava for some small pikin wey na water e kill am. Yes, some small pikin wey na water e kill am for that side so for Bafang. Country people dem, make we enter for inside tori for this chapter for Bafang for tell wuna say wetin for side so for Bafang na chapter for die. Na wetin kill the pikin? Dem say na water wey e kill that small pikin so for that side so for Bafang, after wey mami don left the pikin, say make the pikin e go for house. Na population that for that side so for Bafang Hospital side, people dem don come for come cry after wey pikin e comot so dem find yi na for inside water so for that side so for Bafang. Na hospital side that wey wuna dey take see am so, na hospital side that. Na for inside this water wey dem find that pikin, country people dem, wey after wey yi mami wey be wan come wash clothes, e see am say rain e be dey fall, e carry the pikin say make the pikin go house. E no sabi say the pikin e no last reach for house. The only thing na pikin wey e don die. Boy sef sef e dey so e take happen so for inside that chapter so for that small pikin. So country people dem, so e take happen so for inside that chapter so for that small pikin. So country people dem, we go surely turn back for that chapter for inside we other tori dem. Make we take wuna go for Nouvelle Route Cité side. E be dey na small pikin accident. Yes, e be dey na small pikin accident, country people dem, wey e happen for side for Nouvelle Route Cité, wey e be dey na motor wey e be dey run for speed. E jam some other small pikin wey be wan cross road. One time, traffic be dey, motor wey wuna dey see am so wey people dem dey run go enter for there for check wetin wey dey there. Na for there wey pikin wey the motor jam am, e don put am for inside. Na for carry that pikin go for wuside? For hospital. This pikin e be wan cross road, na for there wey one time this other motor wey wuna dey see am so wey e turn up, e be dey run too for come, e be wan go towards that side so for Ndokoti.